Bugün sizinle birlikte bu güzel evinize yakışacak şömineyi yapmayı öğreneceğiz. Eğer işinize yararsa like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayabiliriz. Şuraya başlayalım. Evet arkadaşlar, gayet kolay yapılmalık. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ben kendim yaptım aslında. Yani daha önce şömine yapmayı zaten istiyordum. O gün bugüneymiş. Size göstermek istedim. Sizin de hoşunuza gider. Kullanmak istersiniz diye. O yüzden ben yapıyorum arkadaşlar. Evet işte arkadaşlar, bunları koyuyoruz. Bir, iki kat daha gidiyoruz. Ama şunları cam yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden oraları boş bırakacağız. Bunu illaki bu taşla yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Başka daha güzel taşlar var. Ama ben yani bu taş buraya uygun bence. O yüzden bunu kullandım. O kadar size kalmış. Ben sadece yapılma şeklini gösteriyorum. Yakalım. Bunu yaktıktan sonra bir cam kat atıyoruz arkadaşlar hemen. Evet, cam katımızı attık. Cam kat attıktan sonra üstte taş. Yani ama cam kat attıktan sonra hemen taş değil. Şuralar arkadaşlar camdan dışarı çıkacak şekilde aynen böyle ateş. Aynen böyle arkadaşlar. Ateş camdan dışarı çıkabilecek kadar aynen tam buraya koyuyoruz. Ateşleri tekrar yakıyoruz. Ve az önce ses konuştuğuma bakmayın. Arkadaşlar biraz sesim kısıldı okulda. O yüzden özür dilerim. O yüzden sessiz konuştum. Az önce biraz tam öksürme yerimde. Keşke öksürseydim. O yüzden arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi şuralara fırın koymayı tercih ettim ben. Hem kullanışlı da olsun. Al fırını, kitapla alalım. Şunu alalım ve çeşitlimizden kitabımızı. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Buralara kitapla koyduk değil az önce. Bunları. Arkadaşlar isterseniz buralara da kitaplık koyabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Biraz bozuldu çünkü. O kadar gene size bakmış. İşte arkadaşlar. Ne isterseniz böyle koltukta koyabilirsiniz. Biz şimdi gene yapalım bunu. Yapmadı olmayalım sonra. Koltuğu aslında koltuk değil, merdiven, ama merdiven diye kullanırım çoğu zaman ama bu işe de yarıyor. Evet işte böyle. Olmadı. Evet. Gayet güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ateş hiç sönmeyecektir. O yüzden kontrol etmenize bakmayın. Çünkü nether taşı kullandık. O yüzden hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa, kullandıysanız like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.